Jotono no sari kaham tei tini rungma rungsa khlaiwi short time ni bisingo hor 10ta tei phung rok aichuk rogo khobor manmani bisingtwino tini Kathalia Mirzapur Rajapurni theke chini hajar hajar kormi somorthok belai khe kham bai bajna bai hohom dodom khainai phainai rokno bo jottono kha bai hamjakma tei chobani chibai tei killa bagmani theke bo thangbaikha. Chini borom gwnang CM bobo mononoyon pesh khaikha, bini loge phainai rokno bo jottono hambai. Tophano tini ang kisa sori kongrai kolomni bagwi kaham khe tini joto ba kok salai maliya nakar sano. Aboni badai bo chini Election Management Committee norok bo belai khe hard work khai tongo, norokno bo belai khe hambai. Hai phano tini ang je Facebook live o phaimani khe obo se takhuk tei bukhuk rok 2021 ni nirbachono Maharaja no prarthi khlainai siya rwngya phano bachakha tei kichisani bagwi fail wngkha 300 vote bai. 2023 ni Bidhan Sabha o bo Bubagra Tipra Mothani wngwi ekok bhabe lorai khaikha. A jorao ang nije sak baithang Bubagrano loge rwui tei nije sak baithang saka Facebook live phaiwi no. Chongmari o sabo ticket manai maya bo important ya. Ang nije sak baithang saka ang bachaya aphuru hinwi nai. Karon Bubagra ni loge tongwi election batainai bataiya abo chini mukho uddesho ya. Tini belai belai khe hambai tei appreciate ma khaio chini borom gwnang EM, ex EM Rajesh Tripura no. Borom gwnang Rajesh Tripura no salute rwo. Nwng tini real kok no saka. Karon mo ticket ni bagwi Tipra Motha ya. Tiprasa ni bagwi se Tipra Motha. Tiprasa ni bagwi kaisa platform nango. O platform ni bagwi kaisa leader nango. Bubagra wngkha chini strong leader, strongest leader, tei pura Tiprasano twidul mannai, phiyogwi mannai, eba kheba Tiprasarokno lama bwskango phologwi tlangwi nai, kisu ekta achievement rwi mannai, omo hai ekta chukjak leader. Tei bini sei chwng bara kaham leader chwng mannai, abo chwng believe khai maya. Aboni bagwino bono loge rwnani abo se chini first priority. Bono loge rwkha, orthat Tiprasa ni bagwi chwng future generation ni bagwi chwng soi bwkha bai choba khlaikha. O je choba khlai laimani jagao post and position abo first priority ya. Post and position wngkha o lorai tei o chobao backbone wngwi nai, obono oxygen rwnani bagwi nai kaisa siri swnamjakmani se. Hingkhe a siri swnamthani o bo siri bobo hai babe siri swnamnai swnamya, abo Bubagra chini leader bo se decide khainai. Aboni bagwi leader sorbopori leader je decision namani abono first. Karon ang miya aphuru sarigo bo ang saimaya, ang berai se tongo. Ticket manai rwni saimaya. To Maharaja rengkha, rwi rohorkha, hingkhe ma rwphaikha. Hingkhe aboni bagwino thangnai Bidhan Sabha o chwng sabo sanya aphuru bo ma manya chwng tophano aphuru chwng advance no chwng maya phano kok kwrwi hinwi chwng aphuru Bubagrano loge rwlaikha. Omo hai khe 6, 7 years Bubagrano chwng loge rwkha. Aboni swkangbo chwng Tiprasa rok chini je jwngjalo kwchai tongmani theke phiyoknani bagwi chwng choba khalima jaga chwng IPFT front ni simino chwng loge rwi phailaimani. Phiyaba leader kaham front o mayani bagwi chwng dukhu malai tongmani. Tini Bubagra hai leader chwng mankha. Bubagrani upor bwswk se pressure, bwswk se Bubagrani upor load. ED, CBI rwui nai Bubagrano chobrwi rom rwnani porjonto bisingo pressure khaijagwi tongo. Kwbangma leader rang bai biki thangwi mano, biki thang. Kintu Bubagra tini na rang bai biki kha, na ED CBI ni domki romjaknani chopjaknani domki no kirikha. Tiprasa ni bagwi thwikhe thwinai, thangkhe thangnai, kwlwkkhe kwlwknai, kintu Tiprasa ni bagwi Tiprasa no duka rwinai kuno decision naharya, kuno babe compromise khaimaya hinwi tini bubagra bwkha kwrak khai bachai tong. Strongest decision nawi tong. Omono chwng appreciate ma khainai, omono chwng ma khatungnai Tiprasa rok. Chwng kisa hwnkhe confusion nangjak lai, bubagra phal de khibno, hai dengno, hai dengno. Kintu bubagra to bar bar chini bagwi je soi tei kwthar bwkha bai samung khai tongmani, bwkha kuar bai khai tongmani, abo proman chwng manwi tongo. Hwnkhe ah jaga bubagrano koibar norok proman nainai Tiprasa rok. Chwng boni thani proman naimani abo se oporad, abo se opoman. Bubagrano chwng proman sanwi chwng gothok ya, mwchang ya. Chwng se bubagrano khatung rinai, logi rinai, bahai khe chwng bono teisa phan bari rinai, chini bagwi samung tangwi manai jat. Amo hai khe bono chwng bwkha bacharna nango. Phiya ba chwng bubagrano gura pes rwui nai, bubagrano gura chal thwngwi nai, bono bokhorok mihim rwi nai, bono pressure create khai nai, kubuni dol bai kubuni bodol bai milwi nai, kubuni norni rang naharwi nai, disturbance create khainai, blackmail khainani se chwng chesta khailio. Je Tiprasani bagwi bubagra Rajbari yakarkha, je Tiprasani bagwi bubagra aram ayas yakarkha, bubagrani na rignai kangsa nango, bubagrani na nok khungsa nango, bubagrani na post position nango. Kichu nangya, ekmatro chini Tiprasani future generation, mukumu hukumu, chini odhikar, abo kiphilwi mankha hwnkhe bubagrani history laibumano bo chwng muitu narwknai bini bongsodor rok. Amswk se bini naharmung. Amoni bagwi se thuya chayawi bo tini khlai tongo. Hwnkhe a jinisno chwng appreciate khaiya hwnkhe chikon makon petwa neta rok seat ni bagwi yang ni oyang, oyang ni yang, umuk hamya, sumuk hamya, domana hamya, hai hamya hinwi sanaino to chwng appreciate khainai. Chwng appreciate khainai khe bubagra haino appreciate khaithai kwlaio. Bubagrano phrono manwi no ang bo Agartala ni Delhi himwi thangrago. Bubagrano phrono manwi no ang bo Agartala saichung achugwi protest khairago. Bubagrano samo manwi no ang bo tini sahos mano. Ang kha khlaio, Rajesh Tripura hai chini ex EM hai bwkha kuar tei bwkha kwrak na nang. Ar Rajesh Tripura hai borokno oboisoi bubagra bo tei waisa salsa salsa oboisoi bono tei waisa bo sujug rwnai omo hai tini proman no kwi thangkha. Baksa borok kintu proman nini jokhon jora phaikha, yakarwi kharkha. Kintu bo tabuk seat mayang mani yagulo bo yakarwi kharya, mane joggo borok bo, chuknai borok. Rajesh Tripura EM no chwng appreciate ma khainai. Borokno jora hamya o se ma sininai. Jora kaham o joto loge tongnai. Kintu jora hamya o bo derawi bo kodroi bo loge ri tongnai. Abo se bubagrano loge rinai. Jemon Hollywood Chakma, bubagrano puilani simi loge rwo, manthwng mayathwng loge ri tongo. Tini bo reward mankha. Hollywood Chakmano tini bubagra poito khlainai Monosoi Lengtani theke prarthi khlaikha. Abono kwbangma kisu uansukjaknai tongo. Ani kok le mono chini bagwi kuno bikolpo kwrwi, chini bagwi ektani bikolpo Tiprasa rok thansa wngnani ar thansa khlainani bagwi ektani bikolpo abo kha bubagra. Bubagrano kuno motei chwng katgorao bacharwi chwng mwchangya. Tiprasa rok chini future generation surokkhit wnglak. Ar tei kaisa kok, thangnai 2021 chwng ekok bachakha, 23 ekok bachakha, 24 o ekmatro karon Tiprasa accord rwnai chini solution khainai hinwi se chwng ma daio. Phiya ba solution rwliya, tak blackmail khai tongo. Solution se riya, blackmail se khai tongo. Chwngno thwngwi se tongo, satogwi se tongo, Tiprasano sokomornani kok se sawi tongo khe. A bodol bai chwng sudu matro political faidani bagwi chwng alliance khai kuno lab kwrwi. Tiprasa rok bo amono uansogo, Tiprasani bwkha bomtong bo amono kok sao, bubagrani bwkha bo Tiprasa bai baksano bini bo kok sao. Aboni bagwi jotto pressure tong phano, jotto bini uporo ekdom totra sebnani bagwi bono tiyar wng phano, bono blackmail khainai nai phano, kintu bubagra bokhorok kongliya, jukeliya. Mo hai leader no chwng tei decades and decades rutuk phano chwng maya, appreciate ma khainai. Bubagra, love you, salute you Bubagra, and salute you ex EM Rajesh Tripura. I hope You are also one of the star of our Tiprasa, star of Raima Valley. Thank you. Hambai Bubagra, Bubagrani loge joto tongbai di, joto thansa khe samung tanglai di, rang puisa blackmail abo bad rwdi. Rang puisa blackmail a jinis bai chini Tiprasa yokya. Tiprasa hainchi kwrwi masa ya manung ya. Tiprasa hainchi kwmajak a jaga o jodi chwng kisisa mochomsa tongma jaga. Tiprasa bai Tiprasa blackmail khlai kha khe, Tiprasa bai Tiprasa jodi yasi surlaiwi no omono game hinwi wansuk lai kha khe, Tiprasa ni kono din hamkrai phai glak. Ar Tiprasa ni hamkrai phaiya mane, a Tiprasa ni hamkrai phaio, nini hamkrai bo phai glak. Nwng bo a Tiprasa no khobjakgo, khobjaknai, nini bwsa bwtwi ni hamkrai bo phai glak. Abo jara bujinai khe bujidi, bujiya khe ba komornani bagwi samung tangdi. Hambai, khulumkha.